ja tänane pensionipäev jätkub siis nüüd debatiga või aruteluga, kumb strateegia viib sihile, aktiivne või passiivne fond. Ja väga hea meel kohe kutsuda siia lavale selle arutelu osalejad. Hakkame sealt tagantpoolt pihta. Age Peter, Swedbanki investeerimisfondid. Ja kõik tahavad näha, et kas teha aplaus või mitte teha. Tema kõrvale Gert Vilms, SEB varahaldus, edasi Tõnu Pekk, Tuleva fondid, Vahur Madisson, Luminor, Pensions Estonia ja Vahur Vallistu, LHV varahaldus. Nii, ja Vahur siia minu kõrvale siis. Ja kõigile osalejatele jälle koputan vaikselt teie südamele või tuletan meelde, et siis küsimused ka kõik endiselt Slidosse oodatud. Olge head, vaadake kohe siin seda QR-koodi seina peal, saate ennast sisse logida. Aga nüüd kindlasti teeme ka nii, et korraks võite nagu sellise hästi kontrollitud maheda häälega hüüda Urmas. Et kui on vahepeal ikkagi tekkinud mingi küsimus, et siis tuleb kohe mikrofon teie juurde. Ma lihtsalt kardan, et ma nüüd võin sattuda siin ekstaatilisse hoogu, kui nii palju külalisi on ja võib-olla saalis häbelikult mind ootavad kätt mitte märgata. Nii et väike kerge hüüatus ja kohe läheme liikuma. No nii, ma kõigepealt enne veel, kui me selle tuumküsimuse juurde läheme, siin Kristjan juba hommikul pani väikese tabeli seinale ja viitas seal statistikale, enne kui me läheme selle juurde, et millist strateegiat siis valida, mis hetkel millist strateegiat eelistada, ma korra tahaks kuulda ikkagi teie käest ka sellist nagu üldvaadet, et me natukene annaksime vaatajale ja kuulajale nagu rohkem teadmisi sellest, millised üldse on erinevate fondide erinevad strateegiad. Ja kuna me saame nagu teist rääkida hästi konkreetselt, siis võib-olla teetegi nagu lihtsalt enda fondidest väikese ülevaate, et millised need võimalused on pensioni kogumiseks ja kuidas ühe või teise olete kokku lappinud. Ja lihtsalt, ma saan aru küll, et see on nagu selles mõttes ohtlik, et annan siin, ma ei tea, Swedbankile sõna või siis LHV-le ja ülejäänud siis ootavad järgmised 45 minutit ära, kui nad kõik selle elu kirjeldavad. Et katsume selle ikkagi pakkida mingi minuti sisse ja hakkame siis Age sinust pihta kõigepealt. Tervist, väga tore olla siin ja minuti sisse, et meil on teise samba jaoks on hästi lai fondivalik, sest meil on hästi lai kliendibaas ja meil on olemas ise ütleme niimoodi, et ühest äärest teiseni, et meil on olemas konservatiivne fond, need, kelle riskitaluvus on madal või siis need, kellel on juba pension lähemale jõudnud. Teises otsas on meil ainult aktsiates koosev indeksfond, mis teeb kõik turuliikumised kaasa ja seal vahel on meil siis elutsüklifond igal kümnendil sündinud inimestele, mis on aktiivselt juhitud ja mis siis liiguvad kaasa selle inimese elukaarega vastavalt siis riskitasemele. Ja ma ühe asja ütleks veel, et sa ütlesid huvitavalt, et mis meie fondide sees on ja kuidas need on juhitud, et tegelikult on pensioniinvesteeringutega see hea asi, et kogu see info on avalik. Et võtad fondi dokumentatsiooni lahti, näed kohe ära, Kristjan enne rääkis, mis talle meeldib, mis piirkonnad, et see kõik info on avalik, iga kuu kohta kõik fondivalitsejad seda avaldavad. On Age ja umbes 15-20% Eesti inimestest ärkab ka igal hommikul ja tõmbabki lahti pankade ja fondide sisud ja loeb seda, tuletab meelde ja vaatab, kas midagi on muudetud ja nii edasi. Aga peale tänast ma arvan, et äkki on rohkem. Ja võib-olla keegi tuleb juurde, eks, see oleks väga tore. Okei, ja see on hea tähelepanek tõesti, et see ju on nähtav, eks, et sealt ja me ilmselt ei loe seda väga palju. Kahjuks küll jah, kui me neid dokumente nagu teeme ja toodame, siis me mõtleme samamoodi, et kuidas nagu kirjutada seda huvitavalt, et neid loetaks ja siis tõdeme vaadates neid kasutajanumbreid, kes meie seal veebilehtedel käivad, et tegelikult ikkagi ei loe. 10 kasutajad, kõik Swedbanki töötajad, umbes nii stiilis võib olla mõne dokumendiga. Vahur, LHV. Nii, meil on samuti tere, väga meeldiv. Meil on siis, kui alustada lihtsalt, et mis meil siis on meil kõvasti furoori tekitanud roheline, samamoodi indeks, natukene võib-olla teistsuguse ehitusega, et ka indeksid on kõik erinevad, sõltub, mis alusindeksid seal valitud on ja nii edasi. Aga meie peamine strateegia on kahtlemata siis, nagu siin debatt pihta hakkab, et aktiivne või passiivne, et aktiivselt juhitud, aga lihtsalt kohe ääremärkusena, et meie jaoks aktiivne ei tähenda stock-pickingut, vaid tähendab eelkõige investeerimisi teistesse varaklassid, a la kinnisvara, erakapital, kõik muu taoline. Et see on suuresti see, millega me kõige rohkem tegeleme, millest meie fondid kõige suuremas mahus koosnevad.
ja noh, sellele meie tiim siis kõige rohkem rõhku paneb. Aitäh, Gert! Tervist! SEB pakub siis teises sambas samamoodi nii aktiivselt juhitud fonde kui indeksfondi, et aktiivselt juhitud fondidega on kaetud kogu riskiskaala ja siis need aktiivselt juhitud fondid on siis, nimed on vastavalt vanusele, et kuhu fondi klient võiks minna, et selle järgi aitame neil siis valida. Kolmandas sambas tõime just turule uue põlvkonna pensioni, mis on elukaaretoode, aga lisaks sellele pakume ka siis aktiivselt juhitud fondi ja indeksfondi. Et peamiselt siis on niinimetatud nagu, kus riskitase jääb samale tasemele target risk fondid, aga siis see uue põlvkonna toode on siis elukaaretoode, kus riskitase automaatselt väheneb pensioniea lähenedes. Nii, et üldse seda arutelu oleks lihtsam jälgida, siis me ikkagi kutsusime 2 vahurit, Vahur Madisson, Luminori vahur, mis teil siis, kuidas asjad tehtud on? Ja, tere! Et Luminoris samuti pakume nii aktiivsed kui passiivse juhtimisega fondi. Aktiivsed fondid on meil samuti siis soovitusliku vanusevahemikuga alates noorematele rohkem aktsiariski liikudes siis vanemasse gruppi kuni konservatiivse fondini välja, valdavalt siis võlakirjades. Ja samuti juhime neid ka siis mitte võib-olla aktsiaid otse valides vaid pigem siis selliseid riskipreemiaid valides. Märksõna on paindlikkus, kohanemine turuolukordadega ja samuti siis ka kohalikud investeeringud alternatiivses valdkonnas ja samuti meil on siis indeksifond, mis lähtub ka siis turuarengutest, ainult globaalne turukapitalisatsioonil põhinev jaotus võimalikult odavalt. Nii, ja Tõnu, Tuleva. Tervist kõigile! Me Tulevas usume, et pikaajalise kogumisel on paar lihtsat asja, mis tagavad edu. Number 1, et alustad varakult ja säästad regulaarselt võimalikult palju. Number 2, et sa hoiad oma raha madalate kuludega aktsiafondis, et mitte ei püüa hirmsasti kõikumisi vältides siis tootlusest ilma jääda. Ja number 3, et sa püsid kursil nii headel kui halbadel aegadel. Jällegi maailmaturgude statistika on näidanud, et need on olnud siis need edutegurid, mis tagavad tõenäoliselt kõige suurema tõenäosusega sulle hea tulemuse pika aja peale ja seda me teemegi. Aga tõmbame siis selle arutelu siin lahti, et kumb siis ikkagi kas aktiivne või passiivne ja Tõnu, sina nagu praegu viitasid sellele, et see üks põhimõte neist oli siis ikkagi see, et see oleks pigem siis selliselt passiivselt juhitud fond, eks ju, et mis ei eiraks seda turukäitumist, et sina pigem ja Tuleva näeb seda. No just, et pikaajalise kogumisel sinu risk ei ole mitte selles, et su selle vara natukese väärtus kõigub päevast päeva üles-alla. Peamine risk on ikka selles, et sa kogud liiga vähe. Ja vähesed meist on nii suure sissetulekuga, et me saaksime lihtsalt tuimalt raha kõrvale pannes nagu, ma ei tea, Vene oligarhid, et paneme sinna Šveitsi panga keldrisse ja siis tootlus pole vajagi, et külab ikka jagub siis ka kehvemateks päevadeks. Et meie vara peab tootlust teenima maksimaalsel määral. Ja tootlusega käib kaasas risk, tasuta lõunad ei ole olemas, käivad üles-alla turud, aga pensioniks kogumisel see risk, et su vara väärtus kõigub üles-alla, ta tasandab see, et sa ei osta, see tehing ei käi nii, et sa ühel päeval ostsid, siis ootad 5 aastat ja siis võtad kõik korraga välja. Sa ostad ju 40 aastat järjest, iga päev natuke, iga kuu siis piltlikult natuke ja tegelikult välja hakkad samamoodi üsna tõenäoliselt võtma ju jupi kaupa niiviisi siis, kui sa enam tööl käia ei taha. Ja seepärast tasub olla ikkagi niiviisi suhteliselt maksimaalse aktsiate osakaaluga fondis. Et see on üks ja teine, mida siis jällegi maailmaturgude statistika ütleb, et investeerimisfondide puhul need ei ole nagu hea vein, et mida kallim, seda parem. Seal on üsna teistpidine seos, et mida kõrgem tasu, seda vähem tootlust jääb sulle ja seepärast meie fondid on võimalikult madala tasu. Aga miks meil ei ole siis kõik sellised fondid?
Ma arvan, et nii nagu ei ole niisugust klassikalist, enne me rääkisime, et millised on naised või millised on mehed, et ei ole klassikalist me rääkisime seal lava taga, et ei lava pannud, taga, jah, jah, just, kõik ei olnud osalised. et ei ole ka niisugust klassikalist klienti ühe keskmise investeerimisootusega, et meil on, meie kliendibaasis on samasuguseid inimesi, kes soovivad turgudega seda rallit edasi-tagasi kaasa teha ja võtavadki selle riski endale, aga tegelikult on ka neid, kes ei taha seda nagu väga suurt kõikumist. On ka neid, kes tahavad rohkem kindlust, rohkem stabiilsust ja on ka neid, kes tegelikult tahavad teisi asju sinna investeeringute sisse. Et turuindeksitega on see vahva asi, et täpselt selline, nagu see maailma majanduspilt on, täpselt sellise indeksi sa endale ka saad. Aga noh, näiteks Eesti Baltikum on nii väike, et see ei hakka kunagi olema maailma indeksi osa. Et aga kui sa tahad, et sinu investeeringute hulka kuuluksid ka need, siis tuleb valida midagi muud. Kui sa tahad, et seal on teatud nagu suured trendid sees ja võib-olla teistsuguse osakaaluga, et ma ei tea, küberturvalisus näiteks praegu, eks, või midagi muud, et siis on teistsugused valikud, et sellise keskmise ühe nagu hästi laiapõhjalise asjaga, et sa teatud asjad ka enda jaoks nagu välistad. Et siin ei ole niisugust ühte asja, et see on väga nüansirikas. Vahur, LHV Vahur, et kumb siis viib stihile, aktiivne või passiivne fond? Või ei saa öelda mõlemad, muidugi viivad mingis plaanis mõlemad, aga kumb viib kiiremini sihile? nii Või lähemale jällegi sihile? eristaksin kahte asja, kui me räägime nüüd sellest, et aktiivne juhtimine võrdub stock picking versus indeks, siis ma olen täiesti nõus Tõnuga, et kõige suurema tõenäosusega ei ole üldiselt liiga mõistlik valida aktsiafondi, mis on ainult aktsiates ja kus on hästi palju aktiivset sekkumist ja kõike muud taolist, eks ole. Kui me räägime siin sellest, et kas eelistada ületama, et sul on näiteks ka hästi palju raha ja kas sa peaksid olema 100% aktsiates või 100 või võib-olla oled sa 50% ostad endale korterid ja 50% paigutad aktsiaturule ja võib-olla võlakirju juurde, noh siis mina isiklikult teeks seda omaenda varaga, kui mul oleks seda hästi-hästi palju kuskil investeerida. Ja noh, see on see õige küsimus, et kas, kui sa küsid mul stock picking või indeks, ma ütlen, et fair enough, et suure tõenäosusega indeks on mõistlikum ja peaks olema veel madalamate tasudega. Kui sa ütled, et kas hajutatud portfell varaklasside vahel, siis ma annan sulle teise vastuse. Aga võtame selle standardi, millest me siin praegu räägime, et Eestis kindlasti on rikkaid inimesi palju, Ja kindlasti mõned neist ka vaatavad tänast seda ülekannet, aga suurem osa inimestest ikkagi peab tegema nagu väga nopitud valikuid selleks, et tulevikus hiljem oma pensionieas saada endale lubada seda, mida natukenegi tahaks. ja siis ma ütlengi, et see aktiivne on Eestis ära lörtsitud, seda tõlgendatakse valesti, seda ainus tõlgendus ongi see, et see võrdub stock picking ja enamasti me ei suuda aktsiaid lüüa. Kuigi turul on mitmeid fondivalitsejaid, LHV sealhulgas, kelle portfellid koosnevadki kõigest sellest, millest ma sulle just siin korra rääkisin. Kinnisvarad, võlakirjad, kõik muud toredad varad. Kes lörtsis siis ära Eestis selle stock pickingu ja need teemad? No ma seda ei hakkaks spekuleerima, aga ma olen nõus, et mõlematel nagu indeksfondidel kui aktiivsetel investoritel on oma roll. Et indeksfondide roll on siis madalate tasuga ligipääs börsiettevõtetesse, aktiivsetele investoril on ka oluline roll finantseerida uusi projekte, uusi ettevõtteid, hinnastada neid, pakkuda likviidsust turgudele, et üldse, et kogu turg toimiks efektiivselt. Et ei saa öelda, et üks on õige, teine vale, mõlemal on oluline roll, et samamoodi võib ka siis inimeste portfellis olla, et mingi osa on indeksfondis ja mingi osa on aktiivselt juhitud fondis. Ja samamoodi nõustun Vahuriga, et SEB fondis samamoodi, et me ei tegele ainult turgude ajastamisega, loomulikult aktiivselt juhitud fondis on fondijuht, kes jälgib igapäevaselt fonde ja et riskid oleksid hajutatud, et valida parimaid investeeringuid, aga lisaks me teeme ka investeeringuid alternatiivsetesse varaklassidesse, mis on siis börsivälised investeeringud, investeerime Eestisse, Baltikumi, mida indeksfondides ei ole, et see aktiivselt juhitud fond on palju laiem. Ma lasen Tõnu kohe sul kommenteerida, aga Vahur enne Luminorist, et kas see ju keeruliseks inimeste jaoks ajab asja ju see, et siin on, tekibki palju võimalusi ja meile justkui näiliselt meeldib see, aga me ju ei oska selle sees teha iseendale nagu praktilisi valikuid ja kui meile tullakse, astutakse meie juurde ja öeldakse, et siin on see kõige parem, sa saad minu käest selle kõige parema, siis ma isegi 20 sekundiks olen valmis uskuma, aga loodetavasti inimesed ka hetke pärast on skeptilised selle juures, et
see ei tohiks olla nii nagu saia ostmine, et pakend on nagu ilus ja noh, ma saan homme minna järgmise saia peale, et pensioniga nagu see ju, et ta toimiks päriselt, ei tohiks ma ju vahetada aasta-aastalt kogu aeg neid asju. Et segadust tekitab ju see pool. Jah, tõepoolest, no tänaseks ikkagi, kui vaadata vahetamiste statistikat, siis me näeme, et võib-olla umbes 10% inimesi vahetab, et see ei ole peaks nagu meid valdav. nutma ajama tegelikult. Et et loomulikult igasuguste teenustega on tegelikult selliseid inimesi, kes võib-olla ei ole alati rahul, et on neid vahetusi, aga see võib olla kõige olulisem, et olulisem on kindlasti esiteks see, et osaleda süsteemis, kasutada ära neid võimalusi, mis antakse ja ütleme, viimastel aastatel on nagu väga lihtsaks tehtud valikuvõimalusi, kas või eakohased elutsüklifondid, vanusele vastavad soovituslikud fondid, mis oluliselt lihtsustavad siis inimestel seda valikut. Kui nüüd aktiivsest passiivsest veel eraldi rääkida, siis tegelikult see ühisosa on ju valdavalt ikka 2 strateegias, mis on rohkem nooremapoolsetele inimestele. Samas kui ütleme siis lähenedes pensionieale peaks strateegia muutuma rohkem võlakirjasid sisse tooma, madalamat riski, et seal ikkagi sellist indeksi pakkumist ei ole, et seal nagunii on tegelikult see spekter pigem siis aktiivse juhtimise poole peal võlakirjades ja samuti siis alternatiivsetes klassides. Et jah, et seal on palju aspekte, aga noh, üldkokkuvõttes aktiivne juhtimine võib-olla pakub sellist mitmekesisemat valikut portfellis, rohkem varaklassi, suuremat hajutatust. Ja passiivne on siis jällegi kontsentreeritud rohkem üksikumatesse alusvaradesse. Maailma kapitaliturgudel me teame, et on näiteks aktsiaturgudel on suuremad 10 ettevõtet on 25% turust, et see on väga suur kontsentratsioon ühte riski. Kui sa ütlesid praegu, et suurem hajutatus, siis see võiski olla see põhjus, miks ma enne seda, kui mul oli väga aktiivselt juhitud fondid ja üks nõuandja siis näitas ja seletas mingite tabelitega, otsustasin fondide vastu vahetada ja hakkasin sellest peale nägema reaalselt ikkagi kasvu selles portfellis ka muud kui ainult iseenda panus, et see lihtsalt varem hajuski mul väga laiali. Et nagu kasumiks ei jäänud midagi ja hajuski kuskile nagu, ma ei tea, kas siis to the left või to the right, kumb selle korral õige oli. Sa saad aru, et selles mõttes jah, et see pensionisüsteem on ka arenenud üle 20 aasta ja alguses need tõkked võib-olla, mis olid, et ei saanud ju piisavalt investeerida teatud varaklasside aktsiatesse, mis on nüüd, need tõkked on nagu eemaldatud ja peale seda on ju ka näha, et tulemused on oluliselt paremaks läinud. Tõnu? Ja ma arvan, et jah, raske on isegi võib-olla vastata küsimusele, et kumb on parem aktiivne või passiivne, et neil tõepoolest on, mida üldse need terminid tähendavad ja igasugusel investeerimisviisidel on maailmas kohta. Aga täpselt see küsimus just on seesama selles, et mis viib meid siis eesmärgile kõige paremini lähemale ja mulle tundub, et meie kogumispensionide süsteemi eesmärk ikkagi ei ole näiteks võimalikult laia valiku pakkumine, vaid meie selle kogumispensionisüsteemi eesmärk on ikkagi võimalikult hea pikaajaline tootlus, et me saaksime oma tagasihoidliku igakuise panusega, just nagu siin Kristi ja eelnevalt arutas, et mitte nüüd liiga palju oma tänasest elust ära andes saaksime endale tulevikuks piisavalt kapitali. Ja siinkohal tuleb siis vaadata, et mis on need asjad. Minu meelest kogumispensionide süsteem on väga hea koht, kus tegelikult saab, number 1, et esiteks saab julgustada inimesi päris hästi riski võtma, tänu sellele, et see on nii pikalt ajas hajutatud, maksed on automaatsed, seal ei ole seda kiusatust, ma nüüd see kuu ei tee makset, nüüd jälle teen, eks ole. Väljavõtmine on tehtud ka niiviisi tasandatud, et see ei ole nii, et me kimame sinna 65. eluaastasse välja, siis ravame raha endale kõik siis nagu sülle ja mõtleme, mis nüüd edasi teha, et riik on teinud just soodsamaks selle viisi, et hakkadki siis tasahaaval mingil momendil, kui sa töötamise lõpetad, mis ma arvan, siin olijatel tõenäoliselt ei ole 65. eluaasta, vaid veelgi hiljem hakkad tasahaaval välja võtma ja ka see on hästi tasandatud üle pikka aja ja see on see parim viis, mis võimaldab siis inimesel hästi riski taluda.
ja seepärast on üks põhjus, miks maailma järjest rohkem pensionifonde kasutavad kuluga maased aktsiatesse investeerivad indeksifonde, on just see, et see on koht, kus saab riski taluda. No me siin niimoodi, see on nii elegantne, kuidas me käime ümber selle tuumküsimuse, eks ju, et loomulikult kõigil on omad majandushuvid. Muidugi need organisatsioonid peavad teenima, eks ju, see on täiesti selge, aga meil on täna pensionipäev ja me püüame vaadata siis, et mismoodi me inimesele selle parima tulemuse saame, teades, et nad ei võta neid PDF-e lahti, nad ei süvene sinna ja isegi kui võtaks siis sellest tekstist, siis nendest, et kellest meil see koosneb, noh, sa võid lugeda neid koode ja neid nimetusi, aga noh, see ei ole selle asja ju mõte. Me ei suuda sellisele tasandile oma asjatundlikkust ju kunagi timmida, aga et kas, et sa tahtsid nagu kommenteerida, aga ma tahaks panna küsimuse kaasa. Et aga anna nagu hea nõu sellele inimesele, keda just võib-olla tõesti Kristi siin kirjeldas tagasi. Et kumb see nagu loogilisem lähenemine siis on, vaadates ikkagi seda tulemust, mida ta peab kunagi välja võtma. Me teame ju, kus kohas Eesti inimese teadmised on ja kus kohas on tema nii-öelda keskendumise võime nende teadmiste nagu tõttu. Et see on keskmine küsimus, nii nagu ta ütleb siin, et kuulge, et mitte nagu pakkuda laia sortimenti, vaid tulemust minu jaoks. Ma olen nõus ja ma arvan, et kuidas seda nagu nõu anda on see, et kuulates, et kui palju inimesed veedavad õhtul aega, et Netflixist filmi valida, mida nad vaatavad. Issand, sa ütled, et ära vaata filmi Netflixis. Ma ütlen, et uuri parem pangafonde. Kui sa oled valmis panema sinna ikkagi aega, et äkki tasuks nagu siuke nagu oma elu otsuse vaatest ka nagu korraks mingigi aeg võtta. Et noh, seda nagu ükskõik, mis ma ütlen, et siukest nagu 2 sekundi reeglit ei ole, et kuidas head valikut teha. Ma tahtsin ühte asja nagu klaarida, et mis siin paar korda on nagu päeva jooksul läbi ka käinud, et kõik me räägime, et pension on hästi pikaajaline kogumine ja et hästi pikaajaline investeering ja et me otsime neid lahendusi, et pikaajaliselt tuleks tulu. Et üks siuke põhiline asi, millest ei räägita, kui on aktiivne ja passiivne juhtimine nagu kõrvuti, on see, et aktiivsetesse fondidesse üle maailma valitakse ka selliseid varasid, mis ongi alternatiivsed varaklassid, mille tootlus tulebki pikaajaliselt. Eks et kui me võtame erakapitalifondid, riskikapitalifondid, kinnisvarafondid, paljud neist ongi sellised, et ka Eesti nagu meie fondides sees, et see fondi pikkus on 10 aastat, esimesel 5 aastal tehakse investeeringuid ja alles peale seda hakkavad nii-öelda tulema tulemused, me hakkame noppima vilju ja siis sa seda tootlust näedki siis pikemaajalisega, lihtsalt see tuleb natuke hiljem. Aga see kõik toimib siis, kui see süsteem ongi pikaajaline, see vaade on pikaajaline, aga kui sina küsid, et kus sinu pension ära hajus ja nii kui sa indeksi vastu vaatasid 2 super aastat nagu Ameerika turgudel kohe nägid, et kasvas, et siis see sentiment, mis meil on siin tekkinud, ongi natukene nagu kiivas. Et me ühelt poolt räägime, et jah, pikaajaline, aga teiselt poolt ikkagi vaatame, et kui aastaga tootlust ei tule, et siis on ilmselt mingi jama. Et ega siin ei ole paremat lahendust, et tegelikult tuleb võtta natukene aega, et süveneda. No ma ikka andsin sellele aja üsna nagu pika, eks, et nii kaua, kuni teda ei tulnud, seda tulu, et see ei olnud ka nagu väga lühikene, eks ju, siin juba vanust on, eks. Noh, ma ei tea, pensionisüsteem on napp 20 aastat vana üldse, et kui pikkadest aegadest me saame rääkida, aktsiafondid on turul alates 2019, et peaaegu 6 aastat saab täis, et tegelikult meil ei ole seda, kui rääkida pensioni kogumisest ja pensionisüsteemist, siis meil ei ole lihtsalt veel seda pikka aega olnud. Nii on. Okei, kohe hakkab siin inimestelt tuleb ikkagi halastamatult konkreetsemaid küsimusi, nii et ei ole üldse probleemi ka. Gert, ole hea, veel kommenteeri seda siia juurde, seda enam, et SEB, ma tahtsin, see on hea koht praegu ära öelda, et kunagi, kui avati neid siis teise samba asju, eks ju, siis pangad ka meelitasid, et tule ava meie juures ja me avasime SEB-s, sealt lubati mett. Ja sellel korral, kui me avasime, siis mina avasin konkreetselt, siis öeldi, et mesi on otsas. Ja arva ära, kas pärast tegelikult mesi tuli üldse järgi? Ei tulnud. Nii et jaa, selline seis, lihtsalt nüüd on ka see ära räägitud, et enam ei kripelda südamel. Et ma tulen selle sama teema juurde ikkagi, et kas, et kuidas te nagu ületate seda omakasu versus inimese kasu, seda probleemi, et pank peab teenima ju oma vahendeid ka ja ta tahab aktiivselt juhtida, sest sealt need tulud tulevad. Eks, aga kusagil on nagu rahuloleva kliendi küsimus ka, aga see kliendi rahulolu on nii kaugel alles, et mis see printsiip on siis, mille järgi te juhindute? Ma loodan, et nii saab üldse küsida. Äkki see... No üks on juba seaduses ette kirjutatud, et tasud automaatselt
mahtude suurenedes tasud langevad. Lisaks on konkurents aktiivselt juhitud fondide vahel väga tihe. 90% inimestest ei ole vahetanud kõla, see ei ole mingit konkurentsi, see seisab seal, kus ta on. Jaa, aga me omavahel ikka jälgime ja lisaks on väga suur konkurents mitte ainult Eesti pensioniturul, vaid üle maailma on siis indeksfondidega. Et indeksfondid, jah, et nad investeerivad väga lihtsalt, nende haldamine on odav, nad väga lihtsa vaevaga saadavad enamus raha Ameerikasse tänapäeval, aga see tõmbab ka siis selle tasu alla, aga kui sa tahad aktiivset juhtimist teha, siis see paratamatult maksab ka rohkem, ja erinevad seadusenõuded, et pigem läheb nende aktiivselt juhitud fondide haldamine pigem erinevate nõudete tõttu ainult kallimaks, et seal ei ole ainult fondijuht, seal on juristid, riskijuhid ja nii edasi, et kes on sinna protsessi kaasatud. No siin on hästi konkreetne. Kes vastutab, kui panga juhitud aktiivne fond ei teeni oodatavat turu keskmisest kõrgevat tootlust? Kes vastutab? No jah, mis on turu keskmine, et aktiivselt juhitud fond investeeribki tal on hoopis teine see investeerimismaailm, teised regioonid, teised sektorid, et indeks on lihtsalt valinud ühe indeksi ja ta ütleb, et see on tema investeerimismaailm, aga reaalselt see on ainult ju üks väike osa kogu ettevõtetest või kogu maailma majandusest. Sama küsimus, et kes vastutab? Me oleme hästi kogenud seda vastutamist siin viimasel rohelisega. Kes ei tea, siis see oli üks fond, mis tegi üks aasta 100%, siis kukkus kõvasti, eks ole. Loomulikult meie vastutame. Aga mille eest me lõpuks vastutame, on see, kui me põhimõtteliselt ei suudagi inimeseni kohale viia, ehk siis seesama lihtsad vastused ja lihtsad küsimused, anna mulle lihtsaid soovitusi, et mis fondiga on tegu. Ongi väga hüplik, eks ole, väga kitsa investeerimishorisondiga fond, kaotab kõvasti. Lõpuks loomulikult ei ole inimene süüdi, kes selle fondi valis, vaid fondi valitseja, eks ole. Sama lugu on indeksitega, võib ka küsida niipidi, et kes vastutab, kui turud ühel hetkel kukuvad. Mitte keegi ei vastuta, sest turud kukuvad. Aktiivse juhtimise üks eelis ongi see, et sa vastutad ja küsimus on see, mida sa lubanud oled ja millega sa ennast võrdad. Ja meil ei ole kuskile nagu peitu pugeda, peamegi ise selle tulemuse ära teema, võtame kogu selle kriitika vastu, kui jääme vahepeal alla. Ei võrdlegi ise ennast turuindeksitega, kuigi meid omakorda loomulikult nendega võrreldakse ja arusaadavalt võrreldakse, sest lõpuks on ka kõigil siin väga õigused, kõige tähtsam kogumine ja võimalikult kõrge tootlus, eks ole. Et selles mõttes ongi, lõpuks on aeg nagu näitaja, et kellel oli õigus ja kas oleks pidanud eelistama 100% aktsiaid võimalikult väikeste kuludega. Ja ma arvan, et siin on jätkuvalt meil arenguruumi kõigile, et need kulud oleksid madalamad ka indeksfondides. Või siis valida teistsugune strateegia hoopis teistsuguse lähenemisega ja teenida seeläbi nagu lõpuks rohkem ja väiksema kõikumisega, sest roheline meile näitas, et tegelikult inimesed ei talu riski, isegi kui nad arvavad, et seda taluvad. Meil viimased 7-8 aastat on olnudki siin ühe väikse koroona-aasta erandiga ikkagi nagu suurepärased aastad. Et siis ongi lihtne mõelda ainult, et turud liiguvad ka ainult üles mäge. Ja, aga jälle, siin on ju LHV kontekstis ka väike ambivalent sees ikkagi, eks ju, et sa soovitad nagu süveneda, aga suur osa ju sellest mingist pensioni müügist, mida te olete ise teinud, eks ju, nüüd vist enam ei tee, otsustasite ära lõpetada, et see ju toimus lõpuks suures osas meetodil, et ohoo ära, vaatan, et olete ostnud vetsupaberit, kavatsete veel pikalt vastu pidada, kas pensionifond on, eks. Et see oli ju see klassikaline lähenemine, et kui kellegiga rääkida ei olnud, teie poistega ikka sai rääkida siis Selveri ees. Nii on, eks. Nad on pakkunud lugematul arvul inimestele suurepäraseid kogemusi. Meie jagasime kunagi röstereid, kui see asi pihta hakkas. Et selles mõttes oleks saanud palju parema diili kui see meepurk sealt SEB-st. Aga jah, ei, nii ta on, et lõpuks kui sellel võib läheneda mitut pidi. Ma arvan, et oli mingi hetk, kus teadlikkus oli veel madalam. Siin on nüüd, kui midagi pensionireformis nagu head on, siis see, et äkki nüüd vähemasti need pensionipäev toimub ja kõik jutud, et me ikkagi natuke räägime pensionist. Ma arvan, et oli aeg, kus turuosalisel nagu LHV, kellel veel panka kõrval ei olnud, kus oligi hea viis inimestele tutvustada mingeid tooteid. Aga jah, me oleme ise ka jõudnud tõepoolest sinna, et inimesed nüüd oskavad mujalt informatsiooni otsida ja tõepoolest see ei pruugi alati olla kõige parem koht, kus seda infot jagada. Mida tuleva ütleb 60+ vanuses kogujale? Täna, sõltuvalt USA mõjutustest, on need pensionärid paanikas, kes on indeksisse tinistatud, loen küsimust lihtsalt nii, ei pruugi ju olla aega oodata üldse, et nagu ma ütlesin, et pensioniks kogumine võib-olla on jäänud nagu vale mulje, et nüüd on nagu finišijoon on 65. eluaasta peal.
et võidab siis see, kes siis selleks hetkeks on saanud maksimumsumma, mis siis tuleks kohe välja võtta ja noh, mida teha. Tegelikkus on see, et enamik meist eriti kõrgharidusega inimesed ei lõpeta töötamist. Paljud meist 60-selt alles alustavad. Ka Kristi siin eelnevalt rääkis, et ei ole ju nii, et kui nüüd 20-selt alustanud, et siis ongi kõik läbi. Täitsa mitu head põhjust oli, miks sa varem ei alustanud. Ja seepärast meie arvame, et tõenäoliselt 60-selt on sul veel pikk aeg ees koguda. Ja isegi kui mitte koguda, siis seda raha hoida, sest et siis hakkad 67-selt või 8-selt hakkad tasahaaval seda vara siis välja võtma tarbimisse. Et ka siis ei ole ju, sa ei võta ju esimesel päeval kõik korraga välja. Tähendab seda, et väga oluline jällegi, võid loobuda tootlusest ja öelda, et ma nüüd rohkem enam riski ei talu, kõik, mis ma nüüd kogusin, on nüüd koos ja näiteks juba maja on seal välja valitud ka, mille ma nüüd 2 aasta pärast ostan, siis tõepoolest ei ole mõtet enam istuda aktsiafondis, vaid minna võlakirjadesse ja siis paari aasta pärast raha välja võtta. Enamik inimest seda viisi ei kasuta. Nad on tõenäoliselt veel investorid veel 10, 20, võib-olla isegi 25 aastat. Seepärast ei ole, ma arvan, et ei maksaks demoniseerida 60-aastaseid inimesi, et nendel ei ole elu otsas. Ega ei ole ka viimased paar aastat nüüd minna, et ka nendele sobib väga hästi koguda aktsiafondid edasi. Ehk siis siin, Tõnu, sa tegelikult ju tood veel nagu selle tarkuse kihte juurde, eks ju, et meie fookus on väga palju sellel, kuidas alustada olnud siin täna, aga tegelikult peaks vaatama ka seda, et kuidas siis käituda, kui ma olen jõudnud juba sinna nagu pensionieelsesse aega, et ka selles võib olla väga oluline rahatarkuse komponent, et pakkuda endale parimat tulemust siis selle teenitu pealt. No, meenutame kas või seda, et veel 4-5 aastat tagasi oli tõepoolest meil üks suur probleem oli teises samba sees, et kui siis kogumise lõpetasid, ainus viis välja võtta oli see kindlustusseltsile raha üle anda. Ja tõepoolest see ei olnud hea diil. Ei süüdista siin kindlustusseltse, pigem süüdistaks siis võib-olla seadusandjat, et see ei olnud hea diil inimesele. Ja ükskõik, kui palju sa siis kogunud olid, et sa said palju vähem sellest rahast kasu, kui sa, ma ei tea, meie kolleegid rootslased või keegi muu. Ja see takistus on nüüd ära võetud. Saad tegelikult väga rahulikult olla investeeritud edasi kuni nii kaua, kui soovid ja tasahaaval seda raha tükihaaval saad välja võtta 0 tulumaksuga. Ja see jällegi omakorda suurendab seda võimet riski võtta. Ja tähendab, et ja seetõttu ka rohkem tootlust teenida. Ehk siis soovitus 60-aastase inimesele, et mitte nüüd kohe tormata ilmtingimata mingil põhjusel siis raha ümber vahetama. Vahur Luminorist, kuidas üldse peaks kaaluma fondi vahetamist või üldse teise kliendi juurde minemist? Et ma ei mõtle nüüd, et sa annaksid Luminori omadele konkreetselt soovitusi, vaid ikkagi üldiselt üle kogu turu, eks ju kõik. Et millisel hetkel siis kaaluda seda ja mida oma otsuse tegemiseks siis üle ja järgi vaadata? No esimene võib-olla põhjus või peamine põhjus on ikkagi läbi elukaare, kui liikuda, eeldusel see, et esmane valik on tehtud õigesti, et ollakse ikkagi pikaajalises tootlikumas fondis, ehk siis aktsiafondis, liikudes elukaares rohkem vanemasse ikka, et siis järk-järgult riski vähemaks võtta, mitte tingimata nüüd täiesti maha, eks, et ma olen ka sellega nõus, et kui pensionikka jõudes, eks on meil suhteliselt pikk horisont ja võib-olla ka tööpõld ees, et see ei tähenda, et peaks riski maha võtma. Ja samuti ka, ütleme, need summad, mis on juba kogutud, on selleks hetkeks juba piisavalt suured, et sealt juba ka puhtalt jooksvat tulu teenimine on üsna reaalne. Aga jah, et väljudes tööturult ja hakates neid vahendeid kasutama, et siis võiks mõelda, et ka riski vähendamise peale. Aga ma ei mõtle üldse ka seda ainult seda eaka
rikkaks saamise või eakas olemise või pensioniea kätte saabumise hetke, et kuidas võiks nii-öelda analüüsida enda siis teise samba valikute seisu, mille kaudu, mille abil, Age? Ma saan need checklist ja PDF-i küsimused, ma saan aru, et noh, tegelikult võiks see küsimus endal olla, et miks ma siis hakkan vahetama, noh, et kas No ei ole rahul, no vaata, ei aga tundu millega nagu, see et ongi, liiguks. aga mis plaan sul kõigepealt paigas on olnud, et tegelikult võiks alustada sellest, et mis ma tahan. Kas ma tahan seda makstootlust või ma tahan, et oleks võimalikult väike volatiilsus. Ja kui need põhialused on muutunud, et need sinu fond ei paku sulle seda, siis peaks hakkama nagu mõtlema selle vahetamise peale. Et aga noh, ma ütlen, et minu tunnetus on see, et me oleme läinud hästi lühikese horisondi peale, et me kõik saame meedias samu küsimusi, et kuidas eelmine kuu läks, kuidas esimene kvartal möödus. Ei, no me räägime siin nädalaste poliitikute ja erakondade reitingutest. No just, nagu need justkui muutuksid aga kuidagi. poliitikute, ütleme, et Riigikogu valimised iga 4 aasta tagant võrreldes pensioni kogumisega, ma ütleks väga lühike periood. Fine, räägime iga nädal, on ju, aga kui me räägime 30-aastasest kogumisest, siis võib-olla iga kvartali tootluse võrdlemine ja sealt nagu, et kas sa ikka oled õiges fondis, et äkki see pole päris adekvaatne. Aga kas ma võin korra, mul on Ja nagu ikka võid. sinna pensioni jäämisele, et kas riski juurde või riski maha võtta, et siin on ka jälle, et mina ei näe, et meil oleks nagu sihuke keskmine klient, kellele sobiks üks soovitus ja selle peaks nagu väga läbi mõtlema, sest kui ma olin natuke noorem, siis ma ka mõtlesin, et pension nii kaugel ja noh, kunagi ja pigem oli ka selline tunne, et noh, et kuidagi see elu läheb, et teenin palka, siis hakkan teenima natuke väiksemat pensionit kogu aeg, noh, et on sama sissetulek. Aga siis ma nägin, mida tegi minu ämm, kes oli alla 60 ja müüs maha oma ettevõtte, hakkas golfi mängima, reisi ostis Audi ja siis ma vaatasin, vau, niimoodi võib ka nagu pensionil olla või. Ja siis mul nagu peas nagu see mõte muutus, et aga äkki on ikkagi neid kliente, kellel on tulevikus, noh, et sul ei ole oma ettevõtet, mida maha müüa, on ju, aga sa tahad oma pensionirahast korraga võtta nagu mingi tüki kasutusele ja mingi tükk jääb sul tiksuma siis igakuist nendena, et ma arvan, et noh, need on niisugused teemad, et eks sa, mida vanemaks saad, seda rohkem mõtled, aga peaks läbi mõtlema, et ei ole ühes soovitus seda, et kogu stabiilselt ja siis võtta nagu iga kuu see, mis see Kristjani arvutus lõpus tuli 2000 või sinna välja, eks. Et võib-olla nii ja naa. Kas kellelgi on mingi soovitus selle osas, et mis hetkel vahetada oma nii-öelda plaani, kuidas seda teha? Kui ikka mingi 3-5 aastat ei ole nagu toiminud see investeerimishüpotees, siis kindlasti. Minul on ikka üks hea reegel, et noh, nagu mõnes mõttes poes või ma ei tea, telefonipaketiga, et see müüja ütleb küll, et ei noh, seal Tele2-l ju see levis, sa pead seal bussiga sõitma kuhugi ja muud ja aga üldiselt ikkagi noh, nagu hind on üsna oluline asi ja kui hind on fondil kõrge, siis tasub mõelda vahetamise peale, sest et milleks maksta rohkem. No aga Age ütleb, et peab ootama, et peab vaatama, peab 5-6 aastat ootama, 10 aastat ootama ja siis alles vaatama. See on kahjuks selle 5-6 aastaga ei saa väga palju targemaks. Et oleks, kui tõde selguks 5-6 aasta pärast, siis võib-olla tõesti tasuks, aga noh, Age ütles, et ei saa, et ka see on lühike aeg. Aga lõpuks saab ka see elu läbi, et seepärast noh, tasub usaldada jällegi maailma investeerimisfondide statistikat, mis ütleb, et kipub olema, et kui fondi tasu on kõrge, siis tema pikaajaline tootlus kipub olema kehvem kui madala tasuga fond. No, kui võib ka. Ei no iseenesest ma arvan, et see küsimus, millest sa alustasid, et 60% kuskil indeksites ja nüüd USA teeb siin trikke, on ju. Et ega laias laastus selles mingit vastust ei peitu, see pigem on see, et kui sa nüüd pelgad seda, siis esiteks soovi endale õnne, et sa oled olnud indeksfondis, sul on viimased 8 aastat olnud super hea nagu tootlus. Ja see on olnud tagantjärgi väga hea valik, eriti mida rohkem USA poole kaldu, seda parem, eks ole. Ja kui sa nüüd seda pelgad, siis võib-olla liiguta mingi osa ära. Kui ei pelga, siis noh, lihtne näide on seesama, et viimati, kui turud tõusid nii nagu siin viimased 2 aastat 20% järjest oli 90 lõpus, pärast seda, eks oli meil dotcom krahh ja Nasdaq kukkus 80%, aga ja taastus, eks ole, 13 aastat, aga lõpuks nüüd on ikkagi nagu meeletute tippude peale, on ju. Et sõltubki sellest, kui kannatlik sa oled, mis su enda horisont on ja millest sa usud. Sellest, et me oleme siin hästi palju rääkinud, et aktsiarisk on ainus asi, mis loeb, on ju. Tegelikult need varaklassi on teisigi, et mitte keegi investeeriks erakapitali, kui ta usub, et sealt pikaajaliselt on tootlus madalam kui aktsiaturgudel. Millest ta usub, et ta usub sellesse, et noteeritud USA aktsiad on see, mis nagu maailma paremaks teevad ja kõige rohkem väärtust loovad, noh siis on see koht.
pisut midagi muud, aga ma olen Agega nõus, et üldiselt tuleb tööd teha, et päris nii ei saa, et sa kuulad kaubanduskeskuses või Facebookis parimat kampaaniat ja leiad, et see ongi kindlasti õige vastus, et natuke tuleks ikkagi ise ka tööd teha. No rahva soovil, sest Jaago küsimust on siin väga palju upload itud. Miks tuleva Eestisse ei investeeri või Baltikumi? Ei ole teinud sellist otsust. Tegelikult esimene Eesti juurtega ettevõte tuli maailmaturuindeksisse, jõudis mais mööda aasta suvel. Soovime jõudu teistelegi nagu Boltidele ja kõikidele. Minge börsile, kasvage veel suuremaks, jõuavad ka portfelli. Meie eesmärk on investeerida, kui me tahame saavutada maailmaturu keskmist tootlust, siis ideaalis tuleks osta kõiki maailma ettevõtteid. Praktiline on tõmmata joon kuskile vahele, sest kõiki ei jõua, seal on maailmas on, et nende suurem osakaal on nii kaduv väike ja seepärast ikka tüüpiliselt tõmbavad fondid joone sinna 3000 või 4000 ettevõtte peale alla ja sinna lihtsalt Eesti ettevõtteid ei mahu veel. Kuna meil on ikkagi selline intiimne ja omade inimeste kokkutulek siin täna, siis Maria on ka küsinud, et kuidas kõnelejad on oma osakud jaotanud ja miks tegid sellise valiku, üks peamine põhjus? Minul on hästi lihtne vastata, nagu ma ütlesin, meil on elutsüklifondid vastavalt vanusele, ma olen sündinud 1980, kogun 1980-ndatel kuni 89 mu endat siis fondis. Tegingi selle valiku, et ma usun meie fondijuhtidesse, ma usun meie aktiivsetesse valikutesse ja usun, et nad hoolitsevad minu eest ka siis, kui ma võib-olla enam pangas ei tööta. Gert? SEB soovitus on, et Ei, kus su enda on? ma ütlen, See on SEB. taustaks on see, et me soovitame ka, et kuni vähemalt 55. aastani olla 100% aktsiafondides ja see on siis meie puhul SEB 18 pluss fond, et kõik, kes on üle 18 aastased ja vähem kui 55, siis võiksid olla seal fondis ja seal olen ka mina, et see on aktiivselt juhitud fond, laiapõhjaline investeerimine, saame osa kõikidest investeerimisvõimalust. Ja seal on sinu asi ka siis? Kogu raha. On. No nii, Tõnu. Mina olen nii nagu 99% tuleva kogujaid maailma aktsiate fondis ja kolmas sammas samamoodi. Samas aktsiafondis. Ja Vahurid siin otsas. Mina olen valdavalt hoidnud meie aktiivset 1650 fondi, aga nüüd olen ka osa vahetanud meie indeksifondi, kuna meil on nüüd sellel aastal jooksvate kuludega, mõistes kõige madalamate kuludega fond. Kasutan ka seda võimalust. Üldiselt on see siuke ette teada, mis need vastused tulevad küsimus. Iseenda, meie juures, meie see kõige parem, eks ju. Ei, aga mina võisin natukene erineda, et loomulikult mul on Ütle, et sul on tulevast. Mul on 1% umbes Swedbankis. No näed sa. Väga tore, aga lõpuküsimus lihtsalt tõesti täitsa viimane ring ja ma väga loodan, et te annate vastuseid, mida tõesti saaks endale soovitusena üles kirjutada. Et vähendada natukene seda jalavaeva ja saaks õhtul ikkagi Netflixi ka rahulikult vaadata. Siis anna lihtsalt mingi nagu soovitus, et kuidas ise auditeerida, mis küsimusele vastust otsides või mida vaadates auditeerida oma teist või siis kolmandat sammast. Et mille järgi teha siis seda puudutav teist või kolmandat sammast puudutav vaatlus, eks ju, mis aitaks sul paremini mõista, kus sa oled omadega. Sest lõppude lõpuks, nii nagu siit on ju see terane tähelepanek ka kõlanud, me oleme kõik nii erinevas seisus, erinevates vanustes, meie sissetulekud on nii erinevad, et sa võid käia nagu naabri leidaga rääkida, et me oleme enam-vähem nagu sama nägu, eks, aga see ei pruugi anda sulle nagu tõest vastust. Kuidas siis auditeerida iseenda seisu mõeldes pikalt ette? Hakkame siit poolt minema. No ma arvan, et päris paljudel turuosalistel ka pensionikeskuses ja vahepeal oli ka ministeeriumil, ma ei tea, kas enam on igasugused pensionikalkulaatorid, kus üldiselt nagu saad üsna hästi välja arvutada, mis sind nagu ees ootab ja siis saad sealt ise teha järeldusi, et üldiselt ega ma ei tea, ma arvan, et see ongi kõige õigem soovitus, et tühja need fondi valikud, et ära kõige konservatiivsemad valimis ainult võlakirjades on, aga muidu igal pool on võimalik loodetavasti ikkagi nagu ajaga raha teenida. Aga kui meil praegu on siin keskmine pension on, ma ei tea, 40% keskmisest palgast, pensioni iga, ma ei tea, 80% üksi elavatest pensionäridest on vaesuses, eks ole, alusta sellest, et sinna nagu jõuda ei tahaks ja selleks muud nagu ei olegi, et vaata, kui palju suudad kõrvale panna
arvuta välja, mis see umbes tulevikus tähendada võiks ja mõtle, kas peaks nagu juurde panema või üldse alla andma, eks ole, või mis iganes, aga noh. sa oled ikka nagu selle rösteri müümise lainel praegu mulle tundub. Eks ju, et nüüd läks jube pikaks, anna see üks soovitus, eks, et vaata Kogu. üle, okei, sa ütlesid kogu, järgmised nüüd enam seda öelda ei saa, kogu oli esimene soovitus. Ja et kindlasti tuleb süsteemist võtta see, mis on võimalik võtta, et kasutada ära need võimalused, see on kõige tähtsam, eks. Ja siis ütleme peakohane fond, teine ja milline nendest, et noh, see on juba, et nagu maitse asi või et kindlasti tasuks pidada nõu nõustajaga või vaadata teenusepakkujad, mis endale kõige sümpaatsem on, et siis on juba enam kõik tehtud. Väga tore, Aurida, aitäh, Tõnu. Ei maksa alahinnata seda, et vaata järgi, kus fondis sul koguneb, et see paljud inimesed ikkagi ei tea. Ei tea tegelikult seda. Vaata, palju selle tasud on, sa saad teha oma internetipangas või pensionikeskuses või kus iganes. Number 2, vaata, et sa oled oma teise samba maksemäära tõstnud kõrgemale. Tulumaksu võit, automaatne säästmine. 3. vaata, et 3. sammas oleks käima pandud. Jällegi, ära maksa liiga palju. Omalt poolt lisandus, et enamus klientide jaoks need sellist mõiste nagu volatiilsus ja riskitase, need ei ütle tavaliselt mitte midagi, et peamiselt võib-olla soovitaks, et investeerige vanuse järgi, valige fond vastavalt vanusele, et saada võimalik teatud tulu pikaajaliselt sealt. Aga tore, ja siit kohe tükkis see mõte ka, et tasub ikkagi järgi vaadata, mida volatiilsus tähendab ja lihtsalt kas või pick-up line'ina reede õhtuti saad kasutada seda, eks, et kuidas meil siin volatiilsusega on parasjagu, juba jääd silma. Investor tuli. No nii, Age, panen sina punkt. Väga head checklisti küsimused, kõigile kirjutan alla, aga juurde lisaks selle, et mõtle nagu ausalt läbi ja teistele peab ütlema, aga endale nagu tunnistad, kui palju sa päriselt viitsid selle pensionifondiga edasi hakata tegelema. Et kas sa päriselt viitsid kord aastas, kas sa päriselt viitsid 5 aasta tagant, et kas sa viitsid või ei viitsi. Ja see annab ka tegelikult vihje, et millise fondi siis sa valima, milline fond sulle võiks sobida. Ehk kui sa ei viitsi, siis... Kui sa neid turge jälgida ei viitsi ja endale selgeks teha, et mis see volatiilsus siis on ju, peale reede õhtust pick-up line'i, et siis äkki tasub valida selline fond, mis kohandub sinu järgi. Age, suur aitäh, teistele samamoodi. Age Peter, Gert Vilms, Tõnu Pekk, Vahur Madisson ja Vahur Vallist olid teie ees. Suur tänu! Ja.